Un jour de pluie à New York, le nouveau film de Woody Allen nous ramène vers la matrice originelle du cinéaste, c'est-à-dire la ville de New York. New York, pour Woody Allen, c'est la ville des possibles, la ville de l'émerveillement. New York a toujours été pour le cinéaste une source d'inspiration visuelle ou sonore. New York, c'est la ville-monde qui est le nœud causal de toute l'œuvre du cinéaste. Alors il y revient pour une journée qui pourrait, si tout se passe bien, sceller une éternité. New York est donc aussi le point de jonction entre un horizon plastique défini par le fantasme cinéphilique et la réalité quotidienne d'un New-Yorkais, Woody Allen, qui est aussi un cinéaste qui habite cette ville. Un jour de pluie à New York est une comédie romantique. C'est l'histoire de deux êtres qui viennent à New York passer un week-end. Gatsby, étudiant anachronique, au trait de caractère inévitablement fitzgeraldien, en raison de son nom, et projection rajeunie de Woody Allen dans le film, profite de l'opportunité journalistique offerte à Ashley, sa petite amie, pour lui faire découvrir New York, la ville où il a grandi. La jeune femme est chargée d'interviewer un cinéaste. Elle se laisse alors distraire par des questionnements intellectuels, et elle s'évanouit dans la ville. Elle est alors plongée dans une suite d'épreuves caroliennes qui, toutes, visent à mesurer l'amour ressenti par Ashley pour Gatsby et réciproquement. Le film aurait pu emprunter alors des chemins narratifs proches d'un film comme La La Land par exemple. Ce dernier, marqué du sceau de la comédie musicale, se développe sur le principe, lié au genre, que la vie de chacun repose sur la conciliation du rêve, du fantasme avec le réel. La réalité laborieuse, dans la comédie musicale, et La La Land n'échappe pas à la règle, l'emporte toujours sur le désir. La parenthèse enchantée d'un jour de pluie à New York diffère cependant au moins en un point. Le rêve et le réel peuvent se conjuguer. Un élément plastique joue pour cela un rôle capital, la pluie. La pluie, dans le film, transforme la ville en espace scénique où il sera question de voir si cette histoire, ou cette aventure, se termine en tragédie ou si les désirs peuvent encore être assouvis. La pluie transforme la ville en théâtre. New York se part d'une nouvelle esthétique conditionnée par l'usage plastique et poétique des effets de la pluie sur les personnages, sur les objets et sur l'architecture. La pluie change tout ce qu'elle touche, tout ce qui entre en contact avec elle. La pluie ajoute à la dramaturgie. Elle devient une péripétie, un événement qui est un agent de liaison ou d'éloignement. Les deux amoureux séparés par les aléas du récit et par les contraintes que leur impose la ville suivront des trajectoires parallèles que le montage se charge de faire dialoguer à distance pour savoir s'ils s'aiment un peu, beaucoup, passionnément ou pas du tout. La pluie agit également comme un chœur antique qui rythme les destinées, les trajectoires de chacun et qui possède toujours un temps d'avance sur le spectateur. La pluie, comme élément, comme matériau, devient une manifestation physique des volontés démiurgiques qui nourrissent les intentions de Woody Allen. Le film est baigné d'une douce mélancolie. Woody Allen joue avec lui-même, avec ses films, avec sa vie, et se permet le luxe, à 83 ans, sans y paraître, de réaliser un remarquable film aux tonalités résolument positives, puisque, de toute façon, le rêve est possible et peut devenir, en tout cas on l'espère, réalité.